That's you. Ah non. Ours is going tonight, and if everything's fine, you can go home tomorrow. Okay. And a checkup with your vet. Pretty. Tu vois, ne pas en faire, c'est comme en faire un. Non, ça fait des mois que je fais plus de rencontres. À part les inconnus sur le trottoir de ma ville, le temps file, je vois plus grand monde, je vais pas tourner en rond dans mon cercle d'amis. Tout est raté pour une thérapie. Je crois que je fais pas la place que de Miami.
Ah non. 9:55. Vas-y. Ouais, moi je m'en souviens parfaitement. C'est qu'on avait la PS2. Lucy. La chance. Donnez au personnel.